Hnub no peb yog niam yog txiv, peb hais lo lus nyiaj lus kub rau sawv daws los lwm nrog xyoo los mus kom nyob tshiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, kom noj qab paus tsev haus dej paus siab. Sawv daws mus, nim no peb lwm ces rov ob lwm na, rov ob lwm ces lwm ob los, lwm ob los ntseg tom no ces lawv muab tus qaib hlais, muab tus qaib pov los mus rau xyoo laus, es kom nrog xyoo laus mus, kom peb tsev neeg, kom noj qab paus tsev haus dej paus siab, kom nyob ib txhiab ib txhis tsis muaj mob muaj nkeeg, kom txoj laus txoj this raws li poj koob yawm tswv ua tseg, luag tias poj ua tseg yawm ua cia, kom noj qab paus tsev haus dej paus siab nyob ntshiab dej txhu huv, peb cov me nyuam Hmoob kom nyob qab nyob zoo na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, kom nyob ib txhiab ib txhis, kom nyob kaj nyob huv nyob deb nyob ntau mog. Cov faus kab nyob qhov twg li os? Ua ntsuag pov zeeg na. Ua ntsuag pov zeeg na. Los dhau los nres sab ntawm ko na, nres ntawm ko na, nres ntawm ko, nres sab tom no ntawm lub tsev teej na. Sawv daws cov npam los kom nres ntawm lub tsev teej tag nrho. Los lawm ces nej lwm los ntawm ko ces nej los nres ntawm lub tsev teej kom tag nrho na, lawv yuav muab tus qaib coj los hlais, yuav nphau vij xub vij xwm mus rau hnub rau li ko, kom txiaj tsis nrov muag tsis pom, kom peb tsev Hmoob kom noj qab paus tsev haus dej paus siab os. Hnub no yog hnub qab hnub huv hnub kaj hnub zoo, peb cov me nyuam Hmoob, peb hu txog niam thiab txiv lub ntuj lub teb los nrog peb sau mob sau ntsaj sau mob sau xaiv sau lus sau plaub sau ntug, mus txog rau hnub txog hli kawg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom peb tsev Hmoob nyob rau hauv lub npaj laim no tsis hais xeem Hmoob dab tsi kom peb noj qab paus tsev haus dej paus siab, nyob lim laj lim siab, nyob ntshiab dej txhu huv, nyob nruab lim zoov dawb lim tsua, nyob ib txhiab tsis muaj mob ib puas tsis muaj nkeeg, kom sawv daws noj qab nyob zoo kom txoj laus txoj this lawm. Tas lawm ces sawv daws zoo siab na, sawv daws mus hu plig xyoo tshiab rau txhua tus na, kom noj qab paus tsev haus dej paus siab. Peb mus hu plig kom sawv daws plig tub plig ki plig niam plig txiv, plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu plig tsheb tooj tsheb laus, kom los vaj los tsev kom tag nrho, kom peb noj qab nyob zoo, kom peb xav li cas los kom tau raws lub siab xav, xav li cas los kom raws lub siab nyiam na, kom peb tsoom kwv tij neej tsa, peb cov Hmoob hauv peb lub zos no na, kom noj qab nyob zoo os. Yog hauv zos Kub Nyab lawv mus lwm sub los. Hnub no yog hnub xiab ib lawm, lawv lwm sub lawm nyob hauv zos Kub Nyab.